Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон. Президент Тыбылты Леонид ма Уӕрӕсемӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Мӕскуыйы фембӕлд уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы уыдон равдыстой сӕ цӕттӕдзинад республикӕйы хъӕууон хӕдзарады фадыджы иукъорд проект саразыны тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм сӕ проектимӕ ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты сӕ коллегӕтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Президент Тыбылты Леонид ма Мӕскуыйы фембӕлд уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытимӕ, кӕцытӕ сӕ цӕттӕдзинад равдыстой Хуссар Ирыстоны экономикӕмӕ инвестицитӕ бахӕссын. Афтӕ ма дарддӕр кодта уӕрӕсейаг агрофирмӕ Белая дача-йы сӕргълӕууӕг Виктор Семеновимӕ бадзырдтытӕ, кӕцыимӕ ӕрӕджы Цхинвалы президент Тыбылты Леонид баныхас кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады къабазы проект саразыны тыххӕй. Мӕскуыйы фембӕлды рӕстӕджы ма иу къорд уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытӕ сӕ фӕндон равдыстой республикӕйы хъӕууон хӕдзарадмӕ инвестицитӕ бахӕссыны тыххӕй. Мне приятно, что это не просто слова, а, ну, скажем, серьезные предложения. И руководство республики и тогда выразило свое отношение к тому, что тогда обсуждали, и сегодня наша готовность в плане того, чтобы в Южную Осетию пришли инвестиции, чтобы инвестор пришел в Южную Осетию. У нас создаются все условия для соответствующей работы. И, конечно, мы ждем продолжения наших дел. Так что ждем в Южной Осетии в ближайшее время. Я на месте. Естественно, продолжим уже на другом этапе наш разговор, чтобы подойти уже к практическим делам. Фембӕлды рӕстӕджы уӕрӕсейаг агрофирмӕ «Белая дача»-йы президент Виктор Семенов бузныг загъта Тыбылты Леонидӕн, кӕй фембӕлд семӕ ӕмӕ сын кӕй байхъуыста республикӕйы хъӕууон хӕдзарады фадыджы проекттӕ саразыны тыххӕй сӕм цы хъуыдытӕ ис, уыдонмӕ. Мы будем активно сейчас все прорабатывать. Мы видим огромный потенциал и человеческий, и климатический потенциал для реализации наших планов. И надеюсь на вашу поддержку. Я думаю, мы эти все планы сможем реализовать. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд республикӕйы дыргъдӕттӕ, хъӕрмуатон хӕдзӕрттӕ, сӕндӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ саразыныл. Президент сӕм бахатыд, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы сӕ проекттимӕ ӕрцӕуой республикӕмӕ ӕмӕ фембӕлой сӕ коллегӕтимӕ. Ацы бонты президент кӕй нысан кодта райгуырӕн бон, уый цытӕн ын амалиуӕггӕнджытӕ бакодтой лӕвар инӕлары хъама. Это сабля советских времен, генеральская, генеральская. Жуков Георгий Константинович принимал парад на Красной площади. И вот мы вручаем ее вам, генеральскую саблю Победы Советского Союза. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд сӕрмагонд штабы радон рабадт, кӕцы хъус дары инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы, уыдонмӕ. Сӕрмагондӕй хъусдард цы фарстытӕм здӕхт ӕрцыд, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕ репортаж. Штабы рабадты фыццаг рады ӕркастысты, уый размӕ штабы рабадты хицӕн бӕрнон бынӕтты кусджытӕн цы хӕслӕвӕрдтӕ уыд, уыдон куыд сӕххӕст кодтой, уымӕ. Сӕйраджыдӕр уыдон уыдысты ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдон фӕдыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ бирӕтӕ сӕ куыстытӕ не сӕххӕст кодтой ӕмбӕлон уагыл. Хицауады сӕрдар равдыста йе нӕразыдзинад ӕмӕ карзӕй ӕрдомдта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр ӕххӕст ӕрцӕуой ӕмӕ куыст ма къуылымпы кӕна. Контролгӕнӕг органтӕй та ӕрдомдта, цӕмӕй йӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн йӕ объекты арӕзтад кӕмӕн къуылымпы кӕны, уыдон иваргонд цӕуой. Уый банысан кодта, ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдоны ахсджиагдзинад. Хъуылымбегты Доменти ма загъта, алы бӕрнон кусӕг дӕр кӕй хъуамӕ сараза ӕппӕт дӕр, цӕмӕй арӕзтады процесс къуылымпы ма кӕна, фӕлӕ цӕуа рӕвдздӕр. Все мы знаем, какие объекты нам надо вводить, поэтому главное требование и в ходе совещания, и в ходе дальнейшей работы будет соблюдение графиков и качество выполняемых работ. Они будут на первом плане, и со всех участников строительства мы за это будем спрашивать. И спрашивать очень строго. Без лишних слов и эмоций, Эдуард Николаевич, как мы договаривались, систему штрафных санкций за несвоевременное выполнение работ и за некачественное выполнение работ мы должны задействовать. Люди разговоров и замечаний не столько боятся, но когда до них не будут доходить деньги, они, может быть, это на них повлияет. Значит, нам необходимо в срочном порядке до 4 часов, до 16 часов завтрашнего дня, воскресенья, получить от всех генподрядчиков в соответствии с их графиком производства работ, которые были утверждены, в табличной форме прописанные предполагаемые выполнения, которые увязаны у них с их графиками работы. Таблица в простой форме, значит, ежемесячное выполнение, объект ежемесячное выполнение. Эти таблички должны быть подписаны руководителями организаций. И в понедельник мы ее в сводном виде должны уже отослать нашим коллегам тоже и будем отслеживать, начиная там где-то с середины следующей недели. При нарушении графиков производства работ и при непредоставлении отчетности мы будем, значит, такие санкции вводить. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард дӕр дзырдта, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдоны куыстытӕ куыд конд цӕуынц, ӕппӕт уыцы фарстытыл. Банысангонд ӕрцыд, куыст кӕй цӕуы драмон театры, хирургион корпусы, сывӕллӕтты реабилитацион центры, бирӕпрофилон колледжы, фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ ӕндӕртыл. Куыст цӕуы уынгты арӕзтадыл дӕр. Ныртӕккӕ ӕппӕт тыхтӕ дӕр здӕхт сты уынгтыл зӕххыбын коммуникацитӕ саразыныл. Куыстытӕн сӕ 50%-ӕй фылдӕр ныридӕгӕн конд фӕци. Дыууӕ этапӕй цы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы, уыдоныл дӕр куыст цӕуы. Ивгъуыд азы уыдонӕн сӕ фылдӕр хай арӕзт фӕци. Хицауады сӕрдар райгондӕй нӕ баззад арӕзтадон куыстыты имптӕ ӕмӕ уавӕрӕй, ӕмӕ банысан кодта, карз мадзӕлттӕ ист кӕй цӕудзӕн, куыст кӕй тыххӕй къуылымпы кӕны, уыдоны ныхмӕ. Коцты Зӕринӕ Тъехты Джони информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы сывӕллӕтты рынчындон реабилитацион центримӕ. Йӕ генералон подрядчик у спецтепломонтаж. Куыстытӕ та хӕст кӕны СТМ-Юг. Нырма кӕнынц сӕрдӕн куыстытӕ. Бӕстыхаймӕ бауагътой дон ӕмӕ канализаци. Ныридӕгӕн уал мидӕггагон куыстытӕн бакодтой сӕ фылдӕр хай. Бӕстыхай уыдзӕн цалдӕр медицинон хайады, реабилитацион центр та уыдзӕн хицӕнӕй. Арӕзт дзы ӕрцӕудзӕн процедурон палатӕтӕ, спортивон зал ӕмӕ бассейн. Уыдзӕн дзы лифт дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты алыварс территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы аз декабры мӕйы. Арӕзтадон куыстытӕй дарддӕр ма арӕзтадон организаци объект сифтонг кӕндзӕн медицинон ифтонгадӕй дӕр. В данный момент у нас идет уже полным ходом отделочные работы идут. Значит, монтируются гипсокартонные стены и перегородки. В течение недели начинаем уже отделочные работы по облицовке плиткой санузлов и помещений, которые должны быть по предназначению облицованы, ну, плиткой стены. То есть это процедурные кабинеты, там прививочные. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир ӕмбырды рӕстӕджы йӕ кусджыты ӕрдомдта, цӕмӕй районы оперативон ӕгъдауӕй скъуыддзаггонд цӕуой цӕрджыты проблемӕтӕ, уӕлдайдӕр та районы хъӕутӕм фӕндӕгты проблемӕ. Уый ма ахӕм ӕмбырд ауагъта Къуайсайы администрацийы кусджытӕн дӕр. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир радон кусӕгон рабадт ауагъта районы хъӕуон администрацийы хайӕдты сӕргълӕуджытӕн, статистикӕйы хайады, уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕн. Цымыдис кодта уалдзыгон къӕвдаты фӕстӕ районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цы уавӕры сты, афтӕ ма цы куыст цӕуы сӕ иуварс кӕныныл, уыдӕттӕ. Районы хистӕрмӕ басидт хъӕуон администрациты хистӕртӕм, цӕмӕй сӕ куыст кӕной ӕмбӕлон уагыл. Уый та нысан кӕны, цӕрджытимӕ фылдӕр кӕй хъуамӕ ӕмбӕлой ӕмӕ сын сӕ проблемӕтӕ иуварс кӕной. Банысан ма кодта, сӕ куыст кӕронмӕ йӕ зӕрдӕмӕ кӕй нӕ цӕуы, уый дӕр. Техника бирӕ даже бон дыууӕ хатты. Неужели сымахӕн уӕ бон нӕ сельсоветтӕ, хистӕртӕ башырмӕ фӕндаг кӕм уый фенат сымахӕн. Иу хатт ма фӕзӕхсын, фӕстаг хатт. Иу бон дӕр башыр допустим ум нӕ баййӕфтон сымахы техника шу, что фӕндаг аразын, мӕ сымах уый тут вӕдуӕ, мӕ куысты сиса. Дзауы районы уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсирвӕзты фӕдыл цӕстдарды инспектор Санахъоты Алан та хъӕуон администрациты хистӕртӕн бахӕс кодта, цӕмӕй зынгсирвӕзты хи бахъахъхъӕныны тыххӕй хъӕуты цӕрджытимӕ ауадзой фембӕлдтытӕ ӕмӕ сын радта чысыл брошюрӕтӕ, цӕмӕй сӕ цӕрджытыл байуарой. Ахӕм ӕмбырдтӕ ма уагъд цӕуынц ахуырадон уагдӕтты. Чилӕхсаты Владимир ма кусӕгон балцы уыд горӕт Къуайсайы. Фембӕлд Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытимӕ, афтӕ ма цӕрджытимӕ дӕр. Дзырд цыд, цӕмӕй горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ сӕ хъус дарой куыд коммуналон хӕдзарады кусджытӕ, афтӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр цӕрджытыл баст у горӕты ӕмӕ нӕ алфӕмблай сыгъдӕгдзинад. Районы хицау ма бабӕрӕг кодта, ӕрӕджы зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн цы хӕдзары ӕмбӕрзты схӕцыд, уыцы бинонты ӕмӕ коммуналон кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй саразой сметон документаци ӕмӕ бӕстыхайӕн раивой йӕ сӕр. Коцты Зӕринӕ, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Абон Цхинвалы ӕрӕмбырд сты республикӕйы иууыл тыхджындӕр шахматисттӕ. Райдыдта республикӕйы чемпионат шахматтӕй. Уым сӕ тыхтӕ фӕлварынц республикӕйы 10 иууыл тыхджындӕр шахматисты. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон кӕрӕдзимӕ акӕндзысты фӕйнӕ фараст партийы. Чемпионат официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадистӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Кокойты Георги ӕмӕ ма радзырдта, цы куыст цӕудзӕн шахматты размӕцыды тыххӕй. Ам чи рамбула, эрин чемпионаты нӕ фӕрӕзтӕ сарзыстӕм, сӕмӕй Северная Осетия точно ахъаздзыстут, сӕмӕй уырыстӕм дӕр, сӕ турниртӕм дӕр. Мӕ мастерство сӕмӕй фылдӕр кӕнӕм размӕ сӕмӕй сӕвӕрд. Ай фӕстӕ нын уыдженис федерацийы хистӕримӕ Саулохты Георгиимӕ ныхасыстӕм, календарный планӕн ис, первенство дӕр расӕвджени сывӕллӕтты хсӕн. Уыдонӕн дӕр афтӕ дарддӕр дӕр Уырыстӕм сӕвджысты, фыццаг Северная Осетия. Ерысты организатортӕ сты Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет ӕмӕ шахматты федераци, кӕцы арӕзт ӕрцыд ивгъуыд азы кӕрон. Федерацийӕн ацы чемпионат у фыццаг. Ай у фыццаг ерыс нӕуӕг шахматный федерацийӕн чемпионат республики шахматтӕй. Хъазынӕн 10 игрокы иууылдӕр сты нӕ республикӕйы ӕппӕты тыхджындӕртӕ чи сты, уыдон. Уыдис нын ограничение второй разрядӕй дӕлӕмӕ нӕ. Хъазынчнӕм кандидат мастератӕ первый разрядмӕ, второй разряд. Куыдӕй уынут? Хъазӕджы кӕстӕр поколение дыууӕ игрок нӕм 15 азы кӕлса, иннӕтӕ сты уже хистӕр адӕм иууылдӕр. Значит, ӕсӕзмонӕн ис нӕ планты ауазӕм дыууӕ турниры. Фыццаг уыджени мемориал Гришика Санакоева, дыккаг та мемориал Валерия Гобозова. Куыдӕй зонут, тынг зынгӕ адӕм уыдысты дыууӕ дӕр. Нӕ республикӕйы геройтӕ Гришик Санакоев, зынгӕ журналист уыди Валерий Гобозов, шахматтӕй дӕр тынг тыхджын игрок уыди, мыхуыргӕнӕг уыдис. Мӕ ӕсӕзмо федераци ауадджини ӕвӕсӕ дыууӕ турниры. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет кӕй ӕмгуыстад кӕны республикӕйы уӕвӕг спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызты федерацитимӕ, уыдон нымӕцы шахматты федерациимӕ дӕр. Дарддӕр дӕр иумӕ фӕнд кӕнынц ӕндӕр ерыстӕ уадзын. Шолохты Георгий бахатыдис, стӕй куыдӕй загътон, уӕлдӕр комитетӕн йӕхицӕн къӕлиндарон план уыдис. Ме кодтон, зӕгъгӕ, ӕхсызгон тауазӕм, цӕмӕй фылдӕр хайад райсой сӕ нӕ хистӕр карӕнӕн дӕр, куыдӕй зонӕм, бирӕ любительтӕ ис уыцы шахматтӕй хъазын. Ӕмӕ лӕггадгӕнӕн афтӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр хайад исы, ӕмӕ уыцы хорз хорз ӕнтыстытӕ дисынч, хорз ӕмвӕзады дисынч. Ӕмӕ гӕсгӕ уыцы турнир фыццаг нӕуджени фыццаг уагъд ӕрвылаз дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм фӕндтӕ нӕ ис, ахӕм бӕллицтӕ нӕ ис, ӕмӕ фылдӕр хайад исой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Чемпионат цӕудзӕн дыууӕ боны дӕргъы. Абон уал уагъд ӕрцыдысты цыппар туры. Райсом та шахматисттӕ акӕндзысты фӕйнӕ фондз партийы. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.